Саб ихьӡын Кәыҵниа Артиом Фиодор-иԥа, 1951 шықәса рзы диит. Аибашьра аналагоз ихыҵуан 41 шықәса. Сара исхыҵуан 8 шықәса, ахԥатәи акласс ахь сагьиасит, аибашьрагьы алагеит. Саб аԥхьатәи амш инаркны иашьцәа дрылагылан итәыла ахьчаразы иабџьар шьҭыхны, нас дцеит. Са исгәалашәоит, абри Аҭара атанкқәа аналалоз, аҩны акрыфараҳәа илбааит аруаа еицны. Абжьқәа, абжьыцәгьа геит, наантәи атанкқәа ахалара иалагеит. Саб раԥхьа, нас акрыфарагьы ааҟәыҵын, иҩны ицеит аҷкәынцәа зегьы еизаны. Уа иахьхалоз атанкқәа, ну, почти ихалахьан хыхьынӡа. Алом оума акы иман, аҵаҵашьагьы издырӡомызт, ахаан иҵаимҵаӡацызт. Амҩа кылаԥҽны, амина акы ыҵеиҵеит, цәгьала ихала днеин. Аҷкәынцәа наҟ шәцеи, иҳәеит, сыршьыргьы са сыршьаат, иҳәан, иара аҵаҵара далагеит. Нас хыхь дҩаскьан, хәыҷык аҟара, нас ҽа танкқәа рацәаны имхалоз, хыхьгьы иҭижьааит, аха ианҭижьаауаз амомент азы атанк уже аԥынҵа цәыҵаҳәахьан. Ирлас амина ыҵаиҵан, абӷьыцқәа заҵәык ақәиԥсан, абна дылалеит. Абна дагьылалеит, актәи атанк ахаԥжәеит аминаҿы. Аҩбатәи атанк авсын, ишнеиуаз аҩбатәи амина иахаԥжәеит, ахԥатәи нас АБТР оума акрышьҭан, сыбжьы соит ҳәа ианыбжьала, уигь уа ибжьаблит. Атанкқәа зымхалаӡеит, мҩа заҵәык акәын иаҟаз, егьирахь цаҟьаран зехьынџьара. Ақырҭцәа гьежьны ицеит. Усҟан исгәалашәоит, акоп аҿы ҳҵәахны ҳрыманы, нас ахәыҷқәа зегь ҳаилатәан. Иҩны иааит, шәаба афырхаҵара ҟаиҵеит. Ақыҭа еиқәирхеит ҳәа. Кәачара аныргоз, абри, нас аибашьрагьы цон иӷәӷәаны, анышәынҭрақәа акы аҟан, иҳәеит, ахәаны. Исышьҭахьҟала аҷкәынцәа, нас ақырҭцәа ҳакәшеит, иҳәеит, иҿырҭит, сааҳәны сгылан, иҳәеит, абышлац сшәын, иҳәеит. Абхаз, сдавайся ҳәа ҿырҭит, иҳәеит. Автомат хәыҷын, ишыскыз рымбаӡеит, иҳәеит. Сҩықәгьежьаан, среихсын, нас исшьит, иҳәеит, аҩыџьагьы, абхаз никогда не сдаётся ҳәагь рықәҿысҭит, иҳәеит. Сыбналоит ҳәа саныԥа, иҳәеит, иамак аҟан, иҳәеит. Сшьапы сыҵаҟәалеит, иҟалаз сзымдырит, иҳәеит, сахәаԥшызар, нас ахы саахеит, иҳәеит. Асапогқәа ишьан, азна ашьа ҭан, убри алоуп ишибаз. Аԥхьа сгылан, скаҳаит, иҟалаз сзымдырит, ашьа анызбоуп ианыздыр, иҳәеит, иҟалаз. Нас сеиқәдырхарц, нас иҩны ианааи саныԥшы, иҳәеит, Соломон Кәыҵниа ҳәа дыхәны дкажьын. Ихы иаахан, уи зынӡа цәгьала даҟан. Са шәысҟәаҵ, амни деиқәшәырха ҳәа сахьышьҭаз сыҳәҳәон, иҳәеит, ихы ахшыбаҩ зегь ҭаттаны дышьҭан цәгьала, иҳәеит. Аибашьра ашьҭахь ақыҭараҿ даҟан, ақыҭа аусқәа ҟаиҵон, нас ишьапы аџьабаа ирбар ҟалаӡомызт. Ишьапы, нас, ишьамхы инаркны ҵаҟанӡа иҩаны иаҟан, ахҵәара иуӡомызт. Убри ахәра иахҟьаны 50 шықәса шихыҵуаз иԥсҭазаара далҵит. Аибашьра ихы иалаирхәит, агәымшәара ааирԥшит, дҭахазаргьы иԥсадгьыл азы дҭахеит. Дфырхаҵаны дынхоит Аԥсынразы. Леон иорден ианашьоуп, даныԥсы ианаршьеит, иԥсы шҭаз дахьымӡаӡеит. Ҳахәыҷқәа зегь ҳа ирдыруеит рабду дшеибашьуаз, ашкол аҿгьы нас иқәгылан ирҳәалоит, уа ирзеиҭарҳәоит, ҳабду афырхаҵара шыҟаиҵаз, атанкқәа шԥижәаз ҳәа зегьы ирарҳәоит. Иалаҽхәаны ирҳәо. Иара иҩызцәа ыҟамызҭгьы, Аԥсынгьы ҳара иҳауӡомызт.